Latin fable, Cicada et Formica. Cicada quaedam, quae per totam aestatem cantaverat, cum iam saeviret aquilo, nihil cibi, ne muscae quidem vel vermiculi particulam invenire poterat. Itaque, ut famem quaereretur, ac frumenti aliquantulum peteret, quo ad ver proximum viveret, ad vicinam it formicam. Ante messem, inquit, omne reddam, una cum faenore, ita me, miserum animal, dii servent. Formica autem, quae raro mutum dat, huic scilicet vitio minime dedita. Quid? inquit. Aestate fecisti? Ha, die ac nocte semper canebam. Canebasne? Bene est. Ergo nunc salta. Vale.